Mīharotia! Kia hangaia e tātou tētahi tangata pātītī hei kaitiaki mō te māra. Anei ngā rauemi. He kōwiri, he tūwiri, he pene whītau, he whatu tākaro, he komoringa, he pine kope, he hū tawhito, he kamupūtu rānei, he kutikuti, he kāpia, tuaina, he hāte whai pātene, he tarau tawhito, kia rua ngā tarau tōkena, he pēke, he pēke aupuru rānei, te pātītī, he nūpepa hoki hei purupuru, he papa rākau. Tāponatia ngā waewae o te tarau. Whakakīngia ngā tarau tōkena ki te pātītī, ka rau atu ki roto i te tarau hei waewae mō te tangata pātītī. Ko ngā waewae ēnei o tō tāua nei tangata. Hōripingia he puare ki te tapa o te tarau kia pai te noho o te papa rākau. Me tika rawa kia uru pai te rākau. Tīmatahia te hāte ināianei, whakaurungia te rākau hei ringaringa mō tō tangata. Nā, hauruatia ngā tarau tōkena hei aupuru ringa, tāponotia ngā pito, ā, whakakīngia ki te pātītī. Koia nei ngā ringa. Purua ki roto i ngā ringa o te hāte hei ringa mōna. Whakatikangia ngā pātene, ā, purupurungia mā te aupuru ki tāu e pai ai. Nā, honoa te tarau ki te hāte mā ngā papa rākau me ngā pine kākahu. Ināianei, ka whakamau mā ngā pine kākahu kia kaua te tarau e makere. Whakakīngia te pēke aupuru ki te pātītī, ki te niupepa rānei, kātahi ka purua ki te rākau hei māhunga, ā, tuainatia kia mau. Tāngia he kanohi mōna. Hoatungia he pōtae hei mau māna. Whakarākeingia ki ngā pūtu me ngā komoringa, ā, tāmautia mā ngā pine kākahu. Hoatungia ngā kamupūtu. Tūwiringia ngā rākau e rua kia piri. Whakapiri mā muri, kia tūpato Me tūwiringia mā tana hāte. Whakatūngia tō tangata pātītī ki te māra. Ananā! Haere ki darwinandnewts dot com.